Awe den cuadro di Dia Internacional di Turismo, mi persona ta atendiendo un simposio di e Cruise Tourism di Aruba, cu e aña aki tin como lema "Rethink Tourism". Nos a haya tremendo presentacion di tanto e CEO di ATA, señora Ronella, caminda cu el a bisa cu Aruba ta keda of ehecutivo nan tur esnan e actor nan cu ta partners nan cu ta den turismo, ta keda pensa con pa haci e producto di turismo Aruba mas atractivo pa asina nos por ta competitivo cu e paisnan den region. Tambe for di CEO di APA, señor Mark Figueroa, nos a haya un presentacion caminda cu el a duna indicacion di Aruba Port, Aruba Port City, cu lo bay ta algo positivo pa pais Aruba y tambe el a elabora riba e cantidad di turistanan cu a yega cu crucero na Aruba. Nan tin un proyeccion, APA tin un proyeccion pa final di aña 2022, nos lo yega 80% compara cu aña 2019. Den cuadro di Dia Internacional di Turismo, mi kier felicita y mi kier gradici cada un persona cu ta traha den industria turistico aki, cu semper a sa di tin dedicacion y a duna e servicio amical, pues pais Aruba, pa mas di 30 aña, nos pilar economico di mas importante ta turismo.